Lebine jamos yeni mo indi chele. Bile kemro konkon legbe mi. Amen. Oba agbeke bi alala niji eten. Hallelujah. Nyela anyongo yije mole. Hallelujah nyela. Eko enyo. Hallelujah nyela anyongo yije mole nyela. Eyi je mole yenwe atatule. Nyela eyi je mole kafe moya. Nyela eyi je mole ye idalele na. Nifanye hawo solia. Chakwa ka pa fo fa ene lebi ne hu wondaboshi. Wondaboshi baba o no fe han wo Yehowa. Ndawoshi akesi mene bi ne hu han wo hegbe ne nu wo ba bo owie molete. Osala ke be ni wie mo ne ba ba ne han ne hin wo tuam. Ni wo ke fe mo wo ke wo fe mo mi. Ni wo ke wonane me ke wonye me kroko me aja. Ene ke ni bi kroko me ni wo bi ko be fe wo fa ene no ke fata he wo. Yebo nyongo cheke bi ke mo konkon legbe mi. Amen. Wonu nchole solimo. Woche ni onwe. Ogbele hi ache. O manche yelile aba. Afe no no simo ye stone le no. Ta ke afio ye nwe le. Ha wo ngmene wo dangma. No ke wo no ton mo le afa wo. Ta mo boni wo ke fa me ni ton wo no le. Ni o ke wo akaya ka amni. Si je mo wo ke je efon le mi. So no ji manche yelile. Ke hiwalele, ke anunyamle, ke ashio na no. Amen. Obana wo lebi ne ni kan de mole lala. Oha ke enumo. Klen klen kukuji enyole. Lala oha ke enumo. Klen klen kukuji enyole. Aw, nye da Yehowa si. Nye che ale. Nye ja ale. Nye ha ale a enife mo ni le ye maji maji le ate. Nye la nye ha ale. Nye la nye jia eyi. Nye gba ena pe ni tumo ile fia. Amen. Mene oba kase lala ni woba na ye. Beke bi alala wulwe ni. Icho nyongman en jeke eje im 44 mumo konkron. Mumo konkron. Eye wo maseda befen bi. Shi eba hion womlin. Ye yiwe boa wo. Keji wo ke Yesu Kristo efe na anyo. Ni wo he eno wo ye. Obi amini mumo konkron ba hion shin ye wo mi. Ne wa wo ye no fen no mlin. Maka wie mo e kenke nye ka kenyanse. Mumo konkron botoi. Mumo konkron botoi. Ye obu awo. Mumo konkron botoi ye obu awo. Mumo konkron botoi ye obu awo. Bo yije mo lala. Bo yije mo lala. Bo yije mo lala. Bo yije mo lala. Ni wola le toi. Ni wola le toi. Ewo won kofen. Won kefen mumo konkron botoi ye obu awo. Bo yije mo lala. Ni wola le toi. Mumo konkron botoi ye obu awo. Bo yije mo lala. Ni wola le toi. O agbene wo bakase. Ken la efen lo ta lakenyense. Mumo konkron botoi. Mumo konkron botoi. Won la na gbe no. Mumo konkron botoi. Won cha no. Ye obu awo. Ye obu Eko ye obu awo. Won cha klen klen no ke no ni je nyo. Mumo kron kron botoi. Ye obu awo. Mumo kron kron botoi. Ye obu awo. Agbene won cha no. Bo yi je mo la la. Bo yi je mo Boyi je mo la la. Boyi je mo la la. Ni wo la le toi. Ni wo la le toi. Wo bon chafe mu mo kron kron bo toi. Ye obuwa wo. Boyi je mo la la. Ni wo la le toi. Mu mo kron kron bo toi. Ye obuwa wo. Boyi je mo la la. Ni wo la le toi. Yes. Wɔn no kɛ nɔni die nyo. Min kan min kɛ wie mu. Nyɛ kɛ miaka. Kɛnkɛ nyɛ ka kɛ nyɛnse. Mɔ kɔnkɔn wa wɔ kɛ wɔ sɔ lele. Mɔ kronkron wa wɔ kɛ wɔ sɔ lele. Ba koni o tsɔn wɔ. Ba koni o tsɔn wɔ. Nɔni wɔ ba kɛ. Nɔni wɔ ba kɛ. Ɛwɔ nkɛ mo mɔ kɔnkɔn akɛ eba. Koni eba tsɔn wɔ nɔni wɔ ba kɛ. Ni tsɔn mia kɛ awie sɔlimɔ yeyɛ bi ɛnɛ. Wɔ nu sisi. Ewɔ wɔ ba la. Mo mɔ kɔnkɔn wa wɔ. Nyɛ la. Mu mo kron kron wa wo. Na gbe nɔ. Mo mɔ kɔnkɔn wa wɔ. Kɛ wɔ sɔ lele. Ke Mo mɔ kɔnkɔn wa wɔ. Kɛ wɔ sɔ lele. Mu mo kron kron wa wo. Ke wo so lele. Báko ni ó tsɔn wɔ. Báko ni ó tsɔn wɔ. Nɔni wɔ ba kɛ. Nɔni wɔ ba kɛ. Wɔ wɔ ntsa fɛn, mala fɛn, kɛngbe na ni nyɛ la. Mo mɔ kɔnkɔn wa wɔ. Kɛ wɔ sɔ lele. Báko ni ó tsɔn wɔ. Nɔni wɔ ba kɛ. Ne wɔ bia ne wɔ kaba sɔli. Efe n'o ta ŋɔ yin gbɛ. Ni wɔla kɛmia la. Mo mɔ kɔnkɔn bo toi. Ye obuwa wɔ. Boyi je mɔ la la. Ni wɔ la la toi. Wɔ kɛ nyɔ ntsa nɔ. Mo mɔ kɔnkɔn wa wɔ. Kɛ wɔ sɔ lele. Báko ni ó tsɔn wɔ. Nɔni wɔ ba kɛ. Ɔfɛn wɔ gbele wɔ yin gbɛ. Wɔla la kase mɔ na gbe ne. Amen. Adafi ni wɔ wa yue he ne wɔ fɛn wɔ li. Bɛ wɔ fɛn wɔ lia kɛ he la koe ba to wɔ. Ni atsɔ le corona alo COVID-19. No wɔ ni bi fɛn na kɛ fɔnsi akɛ wɔ fɛn wɔ fe akɛ gbɛkɛ bi kɔ nukpa ye fɛn sa akɛ wɔ fɛn wɔ kɛ wɔ fe mɔ mi. Eko dzi wɔ face mask ni wo kɛ damo bi yɛ nɛ. K'agbe ne hu yɛ sa akɛ wɔ fɔ wɔ de fɔmu kɛ nu kɛ samla. Koni efe he ni wɔ ba na wɔ yɛ hu yɛ. Wɔnyɛ wɔ bɔmɔden ni wɔ sanitize wɔ de wɔ use sanitizer ni wɔ kɛ fɔ wɔ de fɛn kɛ wɔ wɔ abi ate fɛn. Ne hu yɛ wɔka fɔ wɔ face mask kɛ dzie mɔ no ye wɔ yɛ nono wɔ hyɛ gidigidi kɛdzi wɔ hyɛ gidigidi pii pɛɛ wana kɛsi wɔ mumɔ na hyɛ si alo wɔ mu wɔ ya wɔ ya no ye wɔ eba ha ni wɔ dzie wɔ mask kɛ na wɔ lebi ne wɔ nkɛ nya kɛsi wɔka hyɛ gidigidi ni ha wɔ dzie wɔ mask kɛ fɔsi daabi fɛn bi wɔ fɔ wɔ mask kɛ wo. Nye Yehowa dɔn. Nye hã wɔ sɔlia. Yehowa dabosi kome ko ne wɔba dze wɔ dzamɔ ne esia wɔ tsɛbo. Woke wɔ dze esi, woke wɔ etsɔ mi, woke wɔ ba na agbe hwehwehwe. Woke wɔ yi wɔ la dɔn. Kɔmɔ wɔ nɔ ke tsɔn otsi mu le fɛn mi. No dze he la ke nibi ko kome fɛn ye wɔ te. Ene ke nibi ko kome wɔ biɔbo. Le Yesu Kristo gbɛm. Amen.